Tabi bala peninga semua begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Ya, tabi begulai baru kitai bala peninga bala subscriber ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai ungkup ke sekali tu seminggu amat amat endang seminggu betul betul. Aku nadai nganjung sera kitai. Bisi kebuah alai aku nadai nganjung sera menyadi munyi ku aku ke ngelama tu enti nadai kebuah aku sigi nganjung tang bisi kebuah ku nadai nganjung. Kebuah iya begetu menyadi au eng. Laban aku bebasa ke bala kaban belayan diri empu nunda ke jaku orang lama orang kelia orang ke udah terengkah di rumah orang di lama repuk ti beserak duduk baka penduk denjang. Sengkajang. Bebasa ke bala kaban belayan ke udah ngejang dulu pegi ninggal ke menua tu lalu diau di menua amai belama-lama iya. Nya alai aku nadai nganjung ensera tu nemu kita reti jaku utai ko aku. Au aa. Kiba kanan kulu kili mega aku menyadi bebasa ke bala ke kala udah nyukung aku dalam program ensera sida iya udah lelang midang ninggal ke kitai. Kekala berandau enggau aku mega dalam ruang Facebook diatu semina tinggal pengingat aja ku kala berandau enggau sida iya. Ngarap ke semengat sida iya diau lantang di menua amai mayuh amat sida iya ngejang nyadi nyalai. Ah enda berasai. Nya alai leka ke aku nya, aku enda tau enda nyambung ensera kayau burung ke menua Raja Labung ke danti kita menyadi. Aku minta ampun ba sentang nya tadi aku nadai madah kita nama kebuah. Diatu meh aku madah menyadi au aha nama kebuah aku nadai nganjung seminggu ke udah lalu. Kesema jaku kita menyadi bisi kasar enggau aku ba ruang komen. Aku enda ga aku nganu enda aku ngambi ati laban kita enda nemu nama kebuah iya. Au, ah, enda aku ngambi ati menyadi bisi jaku kena manah meda aku nadai nyambung. Lak ka aku aja. Aram kitai mending ka tusun ke 56 ke sekali tu. Nyadi ba ujung tusun ke 55 peninga semua aku ngeleka ka kitai sentang seradak panjung emparan nyabur sebayan maya tu nyelai endar dedinga. Chukup nyelai. Kedua kali panjung iya. Uchu iya ensi bujang berani au renung saum karung. Mega depelung bala munsuh din de belakang rumah panjai de din duju bilik. Pia mega Junau semalau lemai dalam ati iya pedis amat ka tekat ka tagang maya nya. Laban iya ninga panjung anak ke tesayau ke emparan iya baru sebayan tak nyelai endar. Munyi panjung ke pedis tepantap pedis dikereja ke orang. Pia mega dikenang kitai Bujang Lang Bintang ke Belik Mandang. Iya ngasai ke maya tu peninga semua bulu iya. Hah. Amat tu nyu nyeregu bulu iya nyuka tumbuh taring iya rimau burak iya. Ninga panjung paran iya beresebayan tenyelai lain amat didinga. Haa. Nya alai reding pantap orang ke rumah panjai didinga mantap nyebur sebayan maya nya beratus kali pantap orang ngena duku. Tang iya agi bediri degi-degi. Semina iya aja nemu ni pengangat ni pemedis pantap taja tubuh iya nadai dipeda putus. Taja nadai bedarah, nadai abi maya nya. Tang mayuh endar bekau ba tubuh emparan nyebur sebayan. Bala bukai nadai meda. Jalai ninga panjung ke munyi nya dia Delang Layung ke begulai enggau menantu nyebur sebayan Bujang Langgai Tajai. Pia mega Bujang Medang. Sida ke nemu terebai magang nya menyadi sida lalu bejaku ngagai Bujang Lang. Angkat kitai tu aya, angkat kitai tu adi, angkat kitai tu. Enda ulih beketu. Nya majung Raja Burung. Iya ke ketuai orang ke dekarap ke ari atas langit ke ulih nyerang ari remang. Iya lalu ngangkat nerebai ke terimpu kenu ku ensera maya tu. Nyu beribut bepusin da utai dia. Kesak kajung Raja Burung iya ngasaika. Panjung Emparan lain endar. Pia mega nyambar menau lelang ke begulai enggau rumping uchu Bungai Nuing. Begulai enggau Wak Jelian Wong Begelenggang. Sida iya ngenyampat ke singkang diri empu nyentuk ke datai ba pendai mua ari ili kili kin ke agi. Laban sida ke napat ke rumah pasung enggai ke enda sempat. Tu runding sida iya menyadi. Nyadi leka kitai dulu bala orang bukai nya kitai ngenang junau semalau lemai. Nya meh ati tadi enda tan, enda nakal. Huh. Duku ilang pesaka tuai majak retuk-retuk dalam tangkin temilah iya. Nya meh junau semalau lemai. Jari kanan enda berasai. Lalu depan sut kia menyadi dichabut iya tejal tungkin iya. Tudung nya tadi dia deduku aki Jemuring lalu depan sut ke iya. Jalai depan sut ke duku nya tadi dia iya bejaku ngagai Uncha. Perening iya gamal bala ke dia ngian benang mas. Pening mega ngagai Dayang deh bini Raja Labung. Haa tauka Kumang Sawa nyamai aku nyebut munyi nya menyadi au. Jalai pening ngagai pengayau Ranggi, pening ngagai Nyandau Batu Ilau, ngagai Unching pia mega ngagai Simpai Jantau maya tu. Aku enda ulih tan agi. Aku enda tau enda pansut laban duku semina bisi ba aku. Nya alai enda mukai-mukai. Nadai ulih tagang agi kenu ku ensera. Dia Junau iya lalu mekechit menyadi ngemansut kediri empu. Ari sida ke bekuta ke selampai ngian nya. Nya alai lebuh Junau semalau lemai ke mekechit pansut kenu ku ensera. Nya ba Junau tadi ke tetat pansut. Iya ngechul. Nya maya lalu terengkah ditembung bala munsuh. Nyadi bala munsuh maya tu betitirka bela ka ngambi duku Bujang Tawang enggau Rajut pengaruh keresa da gembar tubuh ke dengkah ke tanah maya tu. Ooh mayuh bala sida nya sama bela ka bambi tang beju-ju ke pangan diri empu. Nya mejunau semalau lemai kaki iya lalu terengkah menyadi nya meh ke terengkah di tengah tembu orang ke berebut ke nya. Nyut kenyit da orang. Heh. Meda iya ke megai ilang, megai duku. Puu. Ada perenching kuning duku nya. Ooh nya ilang lama ngai aki jemuring nya kena ngidup ke diri empu kelia. Lama duku nyudah ba nya meh ilang pesaka tuai. Ke diberi agih ke dempu kemping padi bujang belimbing besi kelia tang laban kemping padi ke parai lulus nya segagih ngia. Nya alai duku nya ditaruh keling Gerasi Nading bujang berani kempang de Panggau Libau. Enda kala dipansut ka tang laban iya ngenang menyadi tuai iya semampai enda ninggal ke sida iya. Nya alai duku nya lalu diberi Ngagai kira ke meh Aris tauka anak Kemping Padi empu iya nya Junau semalau lemai keterubah datai di Panggau Libau. Laban ngi Keling iya bisi duku iya empu ke ditinggal ke niang apai iya lalu iya mega bisi munyi ku aku utai bukai kelebih agi ari nya iya nya duku ke dikambuh ngena besi kuning ke disema ke menua Panggau Libau. Jalai lebuh Junau ke nerengkah ke terimpu menyadi nya meh orang nyu surut meda lelaki nya bediri dedegi. Kita anang ngambi duku nya kita. Ukai orang ke patut ngempu nya. Kelimpah ari Raja Labung. Nadai siku tau nyeput tau megai duku nya diatu. Ba ti kita ka tau mesemak kitu ku mantap kita pia ku Junau semalau lemai bejaku. Nyunda tan ati ga unchal manuk banda bujang pegari tampak rita ninga Junau kediri ri ada nyenguk iya. Huh. Nya alai nenguk. Nyenguk uncha meda junau apu dipelung nyu puluh iku bala munsuh ke dia. Enda tau enda pansut ku adi. Pia ku uncha ga bejaku ngagai Unching maya tu. Ha. Baka ni ku deka pansut aka pia ku Unching bejaku enggau iya. Nadai keresa da tubuh. Nadai duku kitai anang nguji ka. Pantap duku orang da langit dini ka sama baka pantap orang da baruh dunya. Keba apai nadai madah ngasuh kitai pansut ari tu enda. Anang aku enda ngasuh, pia ku Unching bejaku. Ditu dulu kitai. Hah dah pia duku iya. Nya alai, laban uncha diatu menyadi iya ke ngasai ke terimpu amat nadai duku. Nya meh mata deka pening kia ngagai pinang sebatang tinggi pun pinang nya ulih dipeda iya puchuk. Ha nya iya. Nya alai ngenang Junau semalau lemai ke kediri nya tadi nyu ngenang ke nya orang nyu mansang semak agi ngagai Junau maya tu nyu baka semut Junau dipeda Entang orang ke mayuh amat bepusin di tengah laman. Nya Majunau menyadi dalam iya kering, dalam iya berani mega bisi ati iya nyima ga ati meda orang mayuh baka nya bepegai ke duku. Nyunda beju-ju agi orang mata remening mememagang ngagai iya. Ha. Enda mukai-mukai. Uncha ke ngasai ke semua utai nya, iya ulih ngasai ke. Getar ati Junau semalau lemai. Enda entu tak munyi ku aku nya tadi amat orang belaki bujang berani. Tanya meh empa pemayuh orang tu menua langit. Nya alai Uncha mega menyadi ngasai ke tadi empu. Enda tau enda nulung Junau semalau lemai. Ngai nyadi adi kita barang ku kita aku barang ku aku peda mekechit ga uncha menyadi sekali uncha engkechit peda iya lalu manggai keterimpu da puchuk pinang. Maya tu nya iya ke meda orang amat mayuh. Patut ati Junau nya baka nya patut emparan nya berusebayan baka nya dia dari puchuk pinang iya meda emparan nya berusebayan ke dipantap dipelung orang da rumah panjai. Enda berasai deman nyadi maya tu ati uncha manuk banda iya lalu kudi ati iya maya nya menyadi iya lalu malik ke langit. Ada depalik ke uncha ke langit mingkai dia iya lalu nyeru. Hah nemu kita reti ti ku aku menyadi seru iya munyi tu. Oh ni di ilang nerabang kumbai. Kena kangau ka ku pagi datai pagi kena kangau ka ku lemai datai lemai. Ilang dek sayau dek sagi ka ati ilang kena taruh lama din ditisi pugut remang. Kitu keding layang datai ke terimpu ditapak jari aku. Ti ke sema ke jaku aku mulai ke baru suba aku udah didasuh didasuh aku empu uchu aku empang. Tang ke sekali tu aku mulai ke jaku aku baru. Tu meh kepenudi aku nguna diilang nerabang kumbai ke belalai di tisi pugut remang ngenatai ke terimpu ngagai aku diatu. Tu maya aku beguna kedi baru. Enti udah tu ila engka enda aku nguna di agi laban di dikena bala uchu bala ichit aku. Kepenudi aku ngangau kedi nya meh maya nya nyadi. Tal temepur. Hmm? Guntur dedinga nyelepak remang menyadi ribut bepuput balat amat. Dia dora meda enda nemu ku agi bekebelik aja kilat delangit mingkai. Nyu tebuka pintu langit. Ketandai lang nerabang kumbai kekala dekambuh apai iya suba Raja Mayas begulai enggau Keling begulai enggau Kemping Padi. Ha. Begulai raja kam enggau raja kambuh dilangkau kambuh. Ha, tauka ini ukui bali kelia ti kita ninga ba siri ke dulu agi ari tu. Nya alai penatai ilang nerabang kumbai kenu ku jaku enda alah degerinek ka aku menyadi enda alah da de lagu linsu ka aku ditu enda alah dikelalin ka aku enggau jaku ke bukai enggau jaku panjai enggau kenang menyadi. Ahaha peda lalu nerebai ke rimpu. Ari tisi langit. Huh. Nya alai bala orang ke ninga lelaki siku ke nyeru di puchuk pinang nya murang merening memagang ngagai puchuk pinang. Nya alai dipeda utai ke ngelayang nerebai ke terimpu adan tachang ari remang nyin pu nyu beribut munyi menyadi nyu bekesuling ke sema jaku. Tujuh kali duku nya meling menua Raja Labung baru datai nerengkah ke terimpu dejari uncha. Tu iya. Peda uncha menyadi enda lama enggai ngalau diri empu depuchuk pinang. Iya lalu mekechit menyadi nuju ujung tanju sida Raja Labung. Maya tu dinga enda nemu ku agi nyemunyi ke digusak tanju menua Raja Labung endur uncha ke nerengkah kediri empu nemu emparan nyebur sebayan. Nya alai Junau semalau lemai ke meda Uncha udah mengechit ngagai ujung tanju. Iya lalu narit kerajut enggau ilang Bujang Tawang maya tu laban iya amat betul-betul bediri tisi kaki iya dia duku kedengkah endang ba iya. Orang nyu pedis ka nyema ke terimpu gai Junau menyadi laban Junau tu peda sida enda nemu nyu berasap Junau maya tu. Nya alai Junau semalau lemai lalu bejaku, Akau Enching, sambut tu pia ku iya. Tarit tepalung ke tanya tu tadi deh. Junau semalau lemai ngagai kubu sida iya selampai ke agi bedau dibuka iya tadi menyadi nya meh Enching iya lalu mekechit. Mekechit Unching laban meda orang bukai nya bala munsuh bukai menyadi peda nan muk mayuh mata sangkuh. Kritikau ke sida iya. Laban rajut enggau ilang enggi Bujang Tawang ke dipeda tang meh Unching. Laban iya ke ngembuan ubung emas penyikar iya jampat sikap baka kilat. Nya meh ubung emas tadet tepansut nyadi lalu nanchang ilang nya enggau pengaruh ulih ditarit Unching tama ke dalam kubu sida iya. Sangkuh mega tadet tikau ke ragai kubu sida iya. Tang melaban selampai ngindu ngian ukai sengapa-ngapa selampai nya menyadi. Ooh. Nadai siti sangkuh ulih tama ngagai selampai iya nya. Huh. Dia derajut enggi Bujang Tawang lalu suak ngagai indai iya. Kumang Sawa. Indai, taruh tu indai tepegai. Duku adi kena aku. Pia ku Unching bejaku. Huh. Nya alai Unching iya ke ka ngena duku Bujang Tawang nya tadi. Dia deh Kumang Sawa bejaku munyi tu ngagai Unching. Igat aku enda nemu penti duku nya. Enda aku nemu. Enda nemu madah lebih ari nya. Kena meh begadai enti sintak sintak menggau ati ke lurus laban anak aku Bujang Tawang orang ke lurus ati baka kitai di menua Panggau Libau. Nya alai meda baka nya dia dendu menang mas ke dalam kubu sida bekubu ke selampai. Iya menyadi lalu mansut ke tichin pengajih iya. Iya ka merati iya ka meda duku Bujang Tawang ulih kenda dikena apai iya Unching. Maya tau. Nya alai lalu tenggau kenu benang mas tunga ke mata hari niki maya tu tang laban maya tu ke segi lemai tang adap munyi ku aku tunga ke mata hari niki menya menyadi au ang alih ka ni tunga mata panas nya angkat pagi tu diatu malam tak kitai munyi ku aku meh tunga mata panas niki iya ka meda. Nya alai diperati kendu benang mas. Manah-manah ko semua utai. Nya iya bejaku ngagai apai iya Unching maya tu. Beketu jaku iya. Apai, ke bendar-bendar iya. Tu amat duku enda bula duku. Tang, duku Bujang Tawang tu apai bisi tuju tu. Bisi guna bukai. Duku tu kunchi peti tu apai. Ulih kena muka peti. Perati ke di mama manah. Nya, ne menyadi. Hah. Nadai ngawa aku ngeleka kita dulu ba tusun ke sekali tu au ba tusun ke 56. Hah sida iya ukai sida nemu peti nama ke dibuka enda kala meda endu benang mas nadai meh meda peti nya. Orang ke udah meda peti nya ansi bujang berani ke begulai enggau Kumang Mit Entelit Langit lalu orang ke nemu mega ke udah dipadah ke Raja Labung Emparan Jabur Sebayan. Unching empai nemu orang bukai empai nemu menyadi au aha tang anai irau ti aku ulih nganjung. Kitai tetap nemu menyadi au enggau tau ku mupuk dulu ngeleka kita nyadi au sapa ka nyua ka pemeri kitai ti kita bisi mega lagi au ha tentu aku deka nyambung iya baru bisi ba ruang komen depin aku enggau tau mupuk dulu aku sama ujung minggu peninga semua mupuk aku.